Ҫӗртме уйӑхӗн 12-мӗшӗнче Раҫҫей кунӗ. Уява кӑҫал килте ирттерме тивет. Анчах кашниех хӑйӗн кӑмӑл-туйӑмне палӑртма пултарать. Ҫывӑх ҫынсемпе калаҫса хутшӑнса интернет уҫлӑхӗнче е чӳречесене Раҫҫейӗн патшалӑх паллисемпе ҫӗршывӑмӑр кунне халалланӑ ӳкерчӗксемпе капӑрлатса. Шупашкар хулинче пурӑнакан Дмитриевсен ҫемйин кантӑкӗ ыттисенчен самай улшӑнса тӑрать. Вӑл урамран иртсе ҫӳрекенсене сӑнарлӑ пулнипе илӗртет. Чӳрече ҫине Дмитриевсем хӑйсен телейлӗ ҫемйине ӳкернӗ. Вӗсен туслӑ йышӗ Раҫҫей ҫӗршывӗнче пурӑннипе мӑнаҫланать. Халӗ эпир пӗрле пуҫтарӑнаймастпӑр, анчах ҫакнашкал сӑнарпа хамӑр валли ҫеҫ мар, юлташсем валли те уяв хатӗрлетпӗр. Уяв тӗлне чӳречене ҫакнашкал илемлетес шухӑш Дмитриевсен ҫӗршыв шайӗнчи «Раҫҫей чӳречисем» акцие хутшӑннӑ май ҫуралнӑ. Ҫӗртме уйӑхӗн 5-мӗшӗнче пуҫарнӑ акцие паян ҫӗршывӑн тӗрлӗ кӗтесӗнчи хастарсем хутшӑнаҫҫӗ. Вӗсем хӑйсен ӗҫӗсене интернет уҫлӑхӗнчи социаллӑ тетелсене «Окна России», «Раҫҫей чӳречисем» хэштегсемпе вырнаҫтарса пурне те курма май туса параҫҫӗ. Республика кӑларӑм валли Юлия Тюкова, Наталья Мальчикова, Юрий Марков.